Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, durante iha Japaun, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Japaun, hanesan reuniaun bilaterál, hodi hametin lasu amizade rai rua iha futuru. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata vizita Estadu ba Japaun, fila hikas mai Timor-Leste, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Sesta ne'e. Prezidente Repúblika hateten, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Japaun, hanesan enkontru bilaterál, oinsá hametin lasu amizade rai rua iha futuru. Prezidente Repúblika José Ramos Horta no Primeiru-Ministru Japaun, Ishiba Shigeru, konsolida parseiru estratéjiku entre Timor-Leste no Japaun. Líder na'in-rua halo diskusaun substantiva no objetivu atu hametin kooperasaun bilaterál iha setór xave sira, inkluidu dezenvolvimentu ekonómiku, enerjia renovável no investimentu, no iha tempu hanesan aborda mós kestaun krítika sira kona-ba pás no seguransa rejionál. Emerenciana Pinto, STL News.